Un, deux, un, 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 un. Tra e camiane e i pasi, pasa i fosi de tuti. El soe bate sui sasi, xe tuto pien de ruinasi. Cosa farò, Joani? Cosa farò? Iero so l'orto pe arare i sucati. Dopo ne dae a tre boti, me ga fato sigare. Sara e finestre, xe qua el temporae. Dei, dei, vaia, vaia, sarale qua. Dei, dei, vaia, vaia, sarale qua. Ma Joani, Joani, sarae go sarae. Vin cuerta saeata e che do combine. Varda che l'è bruto! Maria Vergine! Butai via dentro, Joani. Joani l'è qua, Joani l'è qua. Iero ndato un co oto, tore el cuerto pal barco, go tolto finto copo e ghe go speso un boto. No go vidà sui travi co e vide sui toioni, ma col diesel de cavalo no ghe n'è pa nesuni. No go gnanca mai visto un afare cusì. Meti a posto, Joani. Se te pasi ai rubè, varda dentro pai fosi. Ghe xe legne che basta pa far fogo doani. Cosa farò, Joani? Cosa farò? Ma Joani, Joani, cori suito, vien qua. El ga rabaltà tuti i frutari. El parea el demonio, sacramento. Varda quanti maiani. Iero dentro al garage a copare poeastri. Tempo 2 minuti el ga fato disastri. Senti el can come che sbaia, xe un tempo canaia. Go vardà verso sera, na bufera de paia. Tuta queta par tera, eco fata fortaia. Buto l'ocio dentro a grepia, vedo a testa dea bestia. Caponari dei conici, fulminai dei tralici. Cosa xe sti tralici? Pai dea luce, pai dea luce. Mestieri, trapei, ruiame, forconi, come faso torli su, vo ciamare anca Toni. Amianto, cuerti, toeoni, copertoni, come faso torli su, vo ciamare anca Toni. Dai, va ciamare Toni. Dai, va ciamare Toni. Che ne scampa anca i tori. Dai, va ciamare Toni. Che vegna dopo i furgoni. Dai, va ciamare Toni. Ma Joani, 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 lo so. Lo so che xe bruto e fadiga. Ghe xe anca crisi, ma forse i me iuta. Intanto spendi, Joani. Ma Joani, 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 lo so. Lo so che xe bruto e fadiga. Ghe xe anca crisi, pa farla compia. Intanto spendi, Joani. Nono! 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 Cosa gavarai? A ga fato 9 minuti! Pronti qua! Te conto a storia del sior Intento che dura tanto tempo che mai no se destriga. Vuto che te a conte o vuto che te a diga? Diga, vojo che te me a disi, nono, dai, nono, dimea! Te digo a storia del sior Intento che dura tanto tempo che mai no se destriga. Vuto che te a conte o vuto che te a diga? Contamea, dai, contamea, contamea. Dai, nono! Te conto a storia del sior Intento che dura tanto tempo che mai no se destriga. Vuto che te a conte o vuto che te a diga? Ma dimea, nono, dimea, dai! storia del sior Intento che dura tanto tempo che mai no se destriga. Vuto che te a conte o vuto che te a diga? No, contame! Ma nono, dai, ah! Ma nono! Te conto a storia del sior Intento che dura tanto tempo che mai no se destriga. Vuto che te a conte o vuto che te a diga? Dichiarava in stato di guerra contro l'Austria-Ungheria. Era il giorno di Pentecoste e dai pulpiti delle chiese lungo il confine i parroci avvertivano che la guerra era imminente. Tutto lasciava presagire una guerra lampo. Già il generale Cadorna dichiarava in un'aula del Senato che nell'arco di un mese le nostre truppe sarebbero entrate a Trieste. Anche a Romano la preoccupazione si fa sentire, considerato che il forte Cornion, allora confine di Stato, dista circa 15 chilometri dal Belgio. All'inizio del conflitto l'esercito era composto soltanto da uomini che effettuavano il normale servizio di leva, ma con la perdita dei primi soldati e la mancata conquista degli obiettivi stabiliti, vennero inviate cartoline 200 e gli uomini in congedo militare. Sempre più si prolungava il conflitto. Il nostro esercito accusava dure sconfitte nelle battaglie sul Isonzo. Si decise quindi la chiamata alle armi e la resa nota a mezzo di manifesti. Furono affissi ai muri di tutti i paesi del Regno d'Italia. Quasi omini, tuti compagni, tuti col fogo soto el culo. Ma no xe miga ora de far come roba qua, eh? Ah, xe quasi mesodì, che ancora no andare già. E lustro, cosa xe da fare? E dai, che quasi semo sporchi, eh? No andemo miga a comprar gnente. Ma tase, mama, che vedemo cosa che xe scrito su questo carteon. Xe da sie volte che so drio ficar avisi par tuto. E ogni volta che go da spiegare. Al soldato strappato dai suoi cari, dal suo paese, dalla sua famiglia, al soldato analfabeta al quale la patria non aveva ancora dato il diritto di voto, venne imposto di combattere per liberare i fratelli italiani. Senteve! A go na bruta notisia da darve! Meleo, to fradeo Joani, dove xeo? Joani? Pa i libri, insoma, pa e femene tuto el so pare. Na volta. Joani! Oh! Joani! Dove situ, cascatarona? Cosa che xe? Cosa che xe che te me in sta maniera? No se colpir in face, che subito vien secarte l'anima. Ma vegno subito da Catesa, dovemo parlar de robe importanti. Ma cosa sarìa ste robe importanti? E quanto importanti xe? Meta el peduzo nel sento, sistemate che braghese. E questa chi sarìsea? La ve presento la me morosa. Ah, se ciama Angela. Ah, sì, sì, Marangoni, se ciama Angela. Piacere, questa adeso. Alora, prima un sior capitano, che xe su quel muro, e me ga spiegà che xe scrito che i omini vai de partir pa la guera. Ma dai, ma cosa sto dire, ah? Se ieri ierimo in osteria e diseva che tuti i nostri soldai xe drio vegner casa, che guera xe drio par finire. Chieco! E me diga, paron! Varda che n'ociada che carteon, dai, veto! No, no, benedeta, no. A ghe so dentro anca mi, to fradeo e anca i to cugini. Cosa sto drio dire, bocia? Cosa sto drio dire? Se xe vero che a guera no xe finìa, ti te si el primo che ga da partire. Parché bisogna difendere la nostra tera, la nostra patria, le nostre tradision. Ma che te pare, qua xe nato che qua ghe iera la Republica Veneta, volta grande del Regno d'Italia, no mia morire sciavo dei tedeschi anca deso. E ora, parché che me la partiese mi che me fradeo? No basta che parta sol che lu? Senza risorse quegli uomini sono costretti a partire. Stefano, parla con me, non è che tornerò a casa. Sta qua, laso qua i me ricordi. Vedarè che quando che torno, che sarò ancora qua. Quele letere che ve mandarò, no pol esare mezo viajo. Preghè, preghè tanto. Va ben, sì, va ben. Sì, va ben. Scendi abaso nel burrone, scendi abaso nel burrone. Devi usare la precauzione. Scendi abaso nel burrone, che el nemico sta spetar. Stè pian, cantiam da Paglietini, e un sol grido, un sol Con timorosa curiosità, ma dignitosamente, i componenti della famiglia si apprestano a leggerne il contenuto. Cari mama e papà, al fronte, tra un assalto e l'altro, in qualche modo ho imparato a scrivere. Avrete già saputo cosa è capitato a Giovanni, e tutto ciò davanti ai miei occhi. Mi sono chinato per dargli l'ultimo saluto, ma mi hanno imposto di continuare l'assalto. Al termine della battaglia, conquistata la vetta, ho chiesto al tenente di poter scendere lungo il pendio per recuperare la salma. Quei lunghi attimi non saranno mai cancellati dalla mia mente. Custodita nella tasca della divisa, ho trovato questa lettera, che ora vi invio. A presto, Domenico. Dalle man dei veci alpini è difficile scappar, dalle man dei veci alpini è difficile scappar, dalle man dei veci alpini è difficile scappar, è difficile scappar. Non so cosa darei per potervi rivedere, ma dentro di me sento che non sarà così. In queste ore di apparente calma penso a voi genitori e ad Angela, che da poco avevo conosciuto. Quando riceverete questo scritto fattovi recapitare da qualche buonanima, non piangete. Siate forti come avrò saputo esserlo io. Un figlio morto in guerra non è mai morto. Il mio nome resti scolpito nell'animo di tutti voi. La mia divisa, se vi verrà recapitata, che sia conservata a testimoniare il mio sacrificio, morto a 20 anni per la patria. Forse in futuro più nessuno si ricorderà di noi soldati caduti, ed è doloroso tutto ciò. Vi chiedo perdono se in passato v'ho dato dei dispiaceri, credetemi, non fu per malizia. Spoglio di questa vita terrena, andrò a godere di quel bene che credo essermi meritato. A voi tutti, e in particolare ad Angela, un bacio. Un bacio solo, che vi dimostri tutto il mio affetto. Il mio spirito sarà con voi per sempre. A voi lascio ogni mia sostanza, lo so, è poca cosa, ma desidero però che da voi sia gelosamente conservata. Vostro Giovanni. Croce va che ben, mare coine va che ben, gondoe in mezo a Venesia, vara che ben. Rovigo e Vicensa va che ben, Canova e Tre Grasie va che ben, femane in piasa a Treviso va che ben. No vivo sensa de ti, mio caro Veneto. Go provà andare via, ma quanta nostalgia. Me piase vardare i to monti, sentarme inte l'erba, gustarme na feta de poenta, bevare un goto de Moro, butar so na riva e tirar sera. Snisiar na sopresa co l'aio, iutare che altri, darghe na man e coraio, i fosi saltarli par longo, no ghe xe mejo posto al mondo. Padova e Verona va che ben, e visee del Prosecco va che ben, e mondine sul delta del Po e iera ben. Dolomiti de Beun va che ben, rive del Garda va che ben, pene de alpini a Basan, vara che ben. No vivo sensa de ti, mio caro Veneto. Go provà andare via, ma quanta nostalgia. Vardè deso, zente, cosa ghemo eredità: tere scarse, aque sporche, tuti sora ga magnà. Grasie tare, grasie mare, disime come che fasemo, sensa campi sti sucati, deso dove li impiantemo? Na vita far de un teritorio un museo naturae, un atimo par vendarlo, me par normale, e dopo a difendarlo, a tera xe mia, ma ormai a tera a xe finìa. Me piase vardare i to monti, sentarme inte l'erba, gustarme na feta de poenta, bevare un goto de Moro, butar so na riva e tirar sera. Snisiar na sopresa co l'aio, iutare che altri, darghe na man e coraio, i fosi saltarli par longo, no ghe xe mejo posto al mondo. Ma go a femana a casa che me tira mato. Ma sarà a menopausa? Fausto, varda che schiera che te ghè, mejo che te vai casa, va. Senti che alegria che mete sta musica, alegria e compagnia a l'osteria. Varda che fenomeni quei che canta, ma dime par piaser, chi xeo queo co a benda? Queo xe Gino, el fiolo del sarto, el canta ancora in banda dopo el terso infarto. El se ga desmentegà de tore a pastilia, a so femena vien torlo pa cavarlo da botiglia. Qua ti laso, sacramento! Chi che no ghe piase a musica resta a metà, che sia un giovinoto o un ometo, ve o pol stà. Do graspe, un biancheto, un butiglion de Moro, a giornada se scurise cantando in coro. Oi la la, oi la la, de ndar casa a tribuiare, chi me o fa far? Orazio, cambia el fusto che el vin fa sciuma! Clelia, fame un bianco e un gingirino pal bocia. Senti che alegria che mete sta musica, alegria in compagnia a l'osteria. Varda che elementi, na bea banda, ma dime chi che l'è, queo là moio che sgronda. Isidoro, detto Tito, un buon colesterolo alto e rosso colorito. El tegneva el tempo batendo su a toea fin che el ciapava un coeor tendente al vioea. Meti baso el portafoglio che pago io. Chi che no ghe piase a musica resta a metà, che sia un giovinoto o un ometo ben postà, do graspe, un biancheto, un butiglion de mora, a giornata se scurise cantando in coro. El prete lo ga dito, qua no ghe xe santi, questi ga i so visi e i varda avanti, compari e poareti, lavoratori e siori, quatro desgrasiai e sinque caciatori, proprio na bea banda de grandi compagnoni, ma pal paese i resta grandi imbriagoni. Senti che alegria che mete sto canto, alegria in compagnia a l'osteria. Varda che campioni, quei che canta, ma dime par piaser, chi xeo queo che comanda? Queo xe Tulio de a Canonica, un tacagno co na vecia fisarmonica. El fa l'elemosina de sigarete, el beve el vin da cartensa del prete. A go na ongia incarnada, me fa ndar fora de testa. Chi che no ghe piase a musica resta a metà, che sia un giovinoto o un ometo ben postà, do graspe, un biancheto, un butiglion de mora, a giornata se scurise cantando in coro. Oi la la, oi la la, de ndar casa a tribuiare, chi me o fa far? Ma che beo che xe el me orto, co te disi un dì te porto, el par fato col peneo, coe bombine a liveo, tute robe xe al so posto, tuto neto, tuto giusto, ogni piantada ga so parte. L'opera d'arte. Ghe investo tuta me pension, ma xe na gran sodisfasion, no manca gnente, ghe xe tuto. El xe perfeto. Da matina fin a sera ghe sto drio tuto el dì, son geoso da morire, ghe lavoro, so che mi ghe tegno pi de me mojere, ghe go meso anca l'alarme, sento mai se i vien ciavarme. E me alsare. Inseata, pomodori, suche verze, cavolfiori, varda qua che sucatei, e i fasoi vara che bei. Xe questo l'importante, no me ne frega gnente, a zente fa queo che a vol, che a mi me xe indiferente. El me orto. A xe tuta me pasion. Par de là de casa mia ghe xe na cava, no se sa de chi che sia, i dixe che a sia abusiva, riva 20 camion al dì, pieni de mi no so cosa, i dixe che xe mondisie. E vien da basa. Cosa vutu che te diga, i fa anca lori i so mestieri, mi me basta star su l'orto. Coi me pensieri. Ma se go da dirla tuta, qua sucede robe strane, qua qualcosa no me quadra, sarò un par de setimane, e carote crese storte, col barbaso ponta in su, i pevaroni ga un colore tendente al blu. Che l'altro dì me so magnà un piateo de tegoine, go tacà a sentirme mae, me sentivo anca pesante. So corso suito in bagno in maniera alquanto urgente, a go fata verde zaea, fosforescente. El me orto el xe ndato in sacranon. Tuti che me parla de biologico, macrobionico, biodinamico, catolico, apostolico, romanico, chilometro zero, branco. Ma l'unico rimedio par un mondo pi beo, me lo ga dito me fradeo: legaliza, legaliza, legaliza el sugateo. Eco. El me orto el xe ndato in sacranon. Go tacà netare presto stamatina, co a secia in man e spaseton. Vanti e indrio, sei oto e dopo a camara, me fa mae i brasi, sacranon. Ma so el pi beo che go finìo, also a testa e te si là. Fermate suito, caro da Dio, no sta vegner dentro. Go pena finìo lavar, speta almanco che sia sugà. Fa n'altro paso, a te meto e man indoso. A xe quea de ogni volta, parché fei aposta, parché me gavìo ciapà, no so mia vostra serva. Sì, poi le lascio. Molto bello, sì, serviva proprio per... Cori fora suito, mo va te go dito, vara quante peche che te ghe asà. Xe inutile che snete, se dopo vegni dentro, doman sto in leto, porco can. Ma pena finìo de dire questo, giro a testa par de là. Varda che altro l'è drio fare el despo, no sta vegner dentro. Si parla della carpa, si parla di un periodo storico. Go pena finìo lavar, speta almanco che sia sugà. Fa n'altro paso, a te meto e man indoso. Addirittura le... A xe quea de ogni volta, parché fei aposta, parché me gavìo ciapà, no so mia vostra serva. Tanto che hanno fatto... No sta farme bestemare, no sta farme bestemare, no sta farme bestemare, eh no. No sta farme bestemare, no sta farme bestemare, no sta farme bestemare, eh no. Si sviluppa in orizzontale, mentre questo si sviluppa in verticale. Supera i 3 metri, 3 metri e mezzo, a volte anche 4 metri. Cosa utilizzavano i nostri antenati? Li mettiamo insieme per poi ricavare l'olio di carne per l'illuminazione. E poi utilizzavano il fusto. Go pena finìo lavar, speta almanco che sia sugà. Fa n'altro paso, a te meto e man indoso. Devono essere macerati. A xe quea de ogni volta, parché fei aposta, parché me gavìo ciapà, no so mia vostra serva. Quindi si faceva il passaggio a mano delle pietre, si metteva sopra la canapa, perché doveva rimanere lì per parecchi giorni e macerare. Questa che ve conto a xe na storia strana, ghe xe na fatoria tra Ramona e Poiana, a par vegnua fora da na fiaba par putei, questa xe a so corte, tuti so animai. Ghe xe vache dentro a staea e anca tre vedei, sul punaro che piti, là beati sui so schiti. Ma ghe xe un animae che xe un po' speciae, e el ga un particoeare che no me so spiegare, e mi ghe penso e me impegno, e de note anca me o sogno, el xe el porseo. El porseo co a gamba de legno. Ghe xe el can in mezo a corte, là che el tende a situasion, e sul recinto là in parte un museto de nome John. Ma xe posibile che al dì de oncò, co a siensa del terso milenio, sti quatro cialtroni de dotori fae ancora e protesi in legno? Ma ghe xe un animae che xe un po' speciae, e el ga un particoeare che no me so spiegare, e mi ghe penso e me impegno, e de note anca me sogno, e xe el porseo. El porseo co gambe de legno. E cosita un bel dì ghe o domando al contadin, el me scuse na domanda, come mai sensa na gamba? Eco pronta so risposta, el xe el mejo tra i me animai, o magnemo un toco a volta che semo tanto, ma tanto afesionai. Un traponavitatore è quello che ci vuole. Meti che go da invidare na vida, a xe na sfida. Un banco da lavoro, la morsa ed il traforo. Se te vol fare, ghe xe sempre qualcosa da fare. Un pennello grande per il tuo basculante. Stuco e pitura, te fè bea figura, bea figura. Un compressore grosso ed una saldatrice. Pochi sa saldare, pochi sa saldare. Ci sono certi acquisti di utilità tangenziale, misteriosamente utili. Non mi riesco a controllare. È ora di opporci. È ora di opporci a tutti questi stimoli pubblicitari. È ora di opporci. È ora di opporci. Vogliamo resettare con gli acquisti d'impulso. È ora di opporci. È ora di opporci a queste entità sovrannaturali. È ora di opporci. È ora di opporci. Non restiamo più soli. E dai, sì. Lo spremiagrumi elettrico a doppia rotazione. Co me alzo presto a matina, no perdo tempo in cusina. La cornice digitale per le fotografie. Dove te si a cavalo, te fè un bel regalo. Lo scacciamosche fulminante, la mucchina igienizzante. Na sera st'istà, me magno un persego in facia sul prà. Il coltello multiuso e i pesi da palestra. A ghe fo vedar mi se riva uno de quei, uno de quei. Ci sono certi acquisti di utilità tangenziale, misteriosamente utili. Non mi riesco a controllare. È ora di opporci. È ora di opporci a tutti questi stimoli pubblicitari. È ora di opporci. È ora di opporci. Vogliamo resettare con gli acquisti d'impulso. È ora di opporci. È ora di opporci a queste entità sovrannaturali.